armas koolipere! Meie tervisenädal on selleks aastaks juba minevik, aga saadud power paneb kukerpallitama. Mul on südames suur soov teid kõiki tänada, kes te sellel nädalal kaasa lõite, kes märkasite meie veebilehte, olite agarad jagama, olite agarad laikima. Suur tänu meie õpetajatele, kes vahvaid toiduretsepte jagasid, kokkadele, kes tervislikku menüüd meile pakkusid. Suur tänu meie pisikestele pereliikmetele, kes meile toredaid pilte saatsid oma tervislikest tegemistest. Kõik te saate väikese autasu selle eest. Meie sammulugemisvõistlus oli päris pingeline, aga võitjaks tuli meie kooli õpilane Keter Must, LH19 lapsehoidja. Ka tema on tänaseks oma hauhinna juba kätte saanud. Lubas pildi saata sellest. Samme tegi ta 5 päeva jooksul üle 90 000. Suur tänu meie terviseedendaja meeskonnale, ilma kelleta ei oleks seda vahvat veebilehte valminud. Aga seniks nautige ilusat kevadet, hoidke oma tervist ja elagu Kuressaare Ametikool!